La historia inicia cuando este tipo viene por la ruta y pasa al lado de un sembradío, mira a su costado y observa un espantapájaro, pero a los 200 metros se vuelve a cruzar con el mismo sembradío, aunque esta vez el espantapájaros no está. Cuando el tipo vuelve la mirada al camino, se detiene abruptamente, porque el espantapájaros está en medio de la ruta. Entonces el tipo lo rodea y escapa. El problema es que al hacer esto, el tipo cae en un bucle, y esto comienza a pasar una y otra vez, hasta que el tipo, cansado de rodear al espantapájaros, toma valor y decide chocarlo. Esto finalmente rompe el bucle, pero también termina con la vida del pobre tipo.